Esselâmu aleykum, sayğılı seyirciler! UA Qırım telekanalında haberler canlı yayında, studiyada Elvina Halilova çalışa ve bugün men sizlerni böyle haberlernen tanış etem. İşğal etilgen Qırımda Cemilev ve Çubarovnıñ davaları baqıldı. İşğalciler Kezlevde kilseniñ yıqılmasını talap ete. Canköy işğalci mahkemesi Lutfiye Zudiyevanıñ muracaatını red etti. İşğal etilgen Qırımda qırımtatar milliy lideri Mustafa Cemilevniñ davası boyunca birinci mahkeme oturışuvı keçti. Rusiye kontrolindeki Armânsk şeer mahkemesinde dava ğıyabiy şekilde baqıldı. Aprelniñ on üçünde işğalciler Mustafa Cemilevge qarşı Rusiye Cinaiy kodeksiniñ üç maddesi boyunca qabaatlav ilân etti. Birinci madde 2014 senesi mayısnıñ üçünde Cemilevniñ Armânskta Qırımğa kirecek olğanında yüz bergen vaqialarğa ait. O vaqıt Cemilevni keçirmediler ve o Kiyevge qaytmağa mecbur oldı. Mahkeme yanında otuzğa yaqın insan toplaştı. Tafsilâtlıca bizge advokat Nikolay Polozov aytıp berdi. Были подготовлены письменные возражения, которые попали в материалы уголовного дела, о том, что прокурор не мог в соответствии с законом ходатайствовать о проведении судебного разбирательства в отсутствии Мустафы Джемилева. Обжаловать постановление суда, на основании которого было принято решение о проведении разбирательства в отсутствии Мустафы Джемилева, процессуально мы не можем до вынесения итогового решения. Но ссылаться на эти возражения, естественно, мы будем, в том числе и в апелляционной инстанции. В число свидетелей обвинения в том числе входит и указан в обвинительном заключении Ирвин Ибрагимов, который был похищен 4 года назад в Бахчисарае. И, на мой взгляд, это абсолютно циничный подход со стороны следствия, прокурора и суда. После этого будут исследованы письменные доказательства, после этого будут исследованы вещественные доказательства. И только потом право предоставления доказательств перейдет к стороне защите. Что касается дальнейших действий, то суд принял решение отложить судебное заседание для вызова свидетелей на 30 июля. Siyasiy mabüs Seyran Hayretdinov işğal etilgen Qırım SİZOsında psihologik basqığa oğratıla. Bu aqta Ukraina Yuqarı Radasınıñ insan aqları vekâletlisi Lüdmila Denisova haber etti. Onıñ malümatına köre, qırımtatarı içün mahsus yaramay şaraitler yaratıla. Bundan ğayrı, Denisova qayd etkenine köre, işğalciler başqa siyasiy mabüslerniñ da aqlarını boza, olarğa tıbbiy yardım köstermey ve atta qollarında olğan ilâclarnı tartıp ala. Federal ceza hızmeti müessiselerinde tutulğan Aleksandr Marçenko, Tofik Abdulgaziyev, Ruslan Suleymanov ve Eskender Abdullayevniñ de aqları bozula. Siyasiy mabüslerniñ sağlıq vaziyeti beterleşmesi aqqında şikâyetlerge baqmadan, olarnıñ iç birine tıbbiy yardım kösterilmey. Bu ise İnsan aqlarınıñ qoruvı aqqında Üçünci Jeneva añlaşmasınıñ ve Birleşken Milletler tarafından qabul etilgen normalarnıñ bozuluvıdır, dep qayd etile bildirmede. Seyran Hayretdinov iyülniñ yedisinde kütleviy tintüvler vaqtında tutulğan edi. Yarımadanıñ çeşit rayonlarında yedi qırımtatarı tevqif etildi. İşğalciler olarnıñ episini Rusiyede yasaq etilgen Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etüvde qabaatlay. Seyran Hayredinovnıñ apiste tutuluv şaraitleri aqqında onıñ advokatı Lilâ Gemeci aytıp berdi. Kanalizatsionnaya truba postoyanno teçet, fekalii rastekayutsa po polu kamerı i postoyannoy şum vodı, kotoraya stekayet v kanalizacionnuyu trubu. Etot şum oçen silno vliyayet na ego psihologiçeskoye sostoyaniye, no i sobstvenno nahojdeniye ego v kamere bez, skajem tak, drugih lits, odnogo eto mı rastsenivaem kak psihologiçeskoye davleniye. Vo vremya, nu, nahojdeniya v etoy kamere Seranu stalo ploho, on stal zadıhatsa, eto, v printsipe, naverno, sostoyaniye, kotoroye vızvano ego fiziçeskim sostoyaniyem, fiziçeskim zdorovyem. On nahoditsa na uçete v kojno-venerologiçeskom dispansere, u nego seryoznoye kojnoye zabolevaniye, i neprinâtiye preparatov privodit k allergiçeskomu oteku gorla, i, v printsipe, eto vızıvayet uduşye, skajem, kotoryy soverşenno nedavno prişol k tomu, çtoby soblüdat normı islama, i. На таких людей как раз-таки легче всего оказывать психологическое давление. И я думаю, именно с этим связано, в надежде, что он сломается, в надежде, что он станет свидетельствовать не только против себя, но и против остальных фигурантов дела. İşğal etilgen Qırımda Ukraina Ortodoks kilsesiniñ arhiyepiskopı Klimentke işğalciler Kezlevde kilseniñ bozulacağı aqqında mahkeme qararını ketirdiler. Klimentniñ sözlerine köre, vesiqada Qırım yeparhiyası beş kün içinde kilseni bozmağa mecbur olğanı qayd etile. Eger bu yapılmasa, yeparhiyağa para cezası belgilenecek. Виконати вимоги суду і в п'ятиденний термін розібрати церкву. А якщо я нічого не зроблю, то тоді я мушу сплатити ще штраф 50 тисяч рублів. Ви мені скажіть, що це за країна? Га? Я зараз звертаюся до е, світової спільноти. Окремо звертаюся до державного секретаря Сполучених Штатів Америки Майка Помпео. Я знаю, що він дуже серйозно відноситься до правопорушення релігійної свободи на території Криму. В даному випадку санкції повинні бути застосовані проти Російської Федерації, яка зухвало, цинічно руйнує основи християнства в Криму. Мені треба підтримка української влади, яка мовчить, яка ігнорує проблеми. Мені треба позиція президента України Зеленського. Я хотів би почути саме його з приводу того беззаконня, яке відбувається, з приводу тих преслідувань на релігійній почві. İşğal etilgen Qırımnıñ Canköy mahkemesi insan aqları aktivisti Lütfiye Zudiyevanıñ arizasını daa bir kere red etti. Bu sefer Zudiyeva oña işğalciler tarafından berilgen tenbiniñ qanunsız dep tanılmasını talap etti. Zudiyevanıñ sözlerine köre, mahkeme oturışuvı vaqtında bu tenbiniñ oña ketirilmesine FSB sebep olğanı ve tamam olar buña binaen emir bergeni aqqında belli oldı. Uquq qorçalayıcınıñ sözlerine köre, FSB tarafından gizlengen vesiqada qadınnıñ qanunsız tedbirlerde iştirak ete bilmesi ve bu tedbirlerniñ informatsion alanda haberleştirmesini teşkil ete bilmesi qayd etile. Zudiyeva bunı öz jurnalistik faaliyetinen bağlay. Мне отказали в удовлетворении моих исковых требований. Естественно, это ожидаемый и прогнозируемый результат, поскольку на данном этапе в разрешении этого судебного разбирательства вмешались сотрудники Федеральной службы безопасности Крыма. В качестве оснований для вынесения предостережений в письменном возражении Республиканская прокуратура указывает мою информационную деятельность. Там также прописывается, что я являюсь активистом Крымской солидарности, на что я в судебном процессе возражала и сказала, что журналистская работа и информационное освещение событий не является противоправным действием. К сожалению, сегодня э, такие сложные дни для нашего народа, и когда каждый э, оказывается под ударом, каждый оказывается в таком положении, что в любой момент э, могут прийти и к нему домой. Если сегодня мы не будем отвечать на эти предостережения и доказывать свою невиновность, завтра эти предостережения перейдут в обвинение. А послезавтра уже они нарисуют какую-нибудь статью на эти предостережения. Qırımnıñ işğalci yolbaşçısı Sergey Aksönov yarımadanıñ işğalci kanallarından birinde alıp barıcı oldı. Bu bir qaç saniye devam etse de, ğaliba, begendi. Уважаемые коллеги, уважаемые крымчане, добрый день. В эфире информационная программа «Вести». Мой дебют ну, состоялся. Birlik moto yürüşi devam etmekte. Bugün o Ternopil şeerinde toqtatıldı. Tahminen 100 baykerler Ukrain Birlik moto yürüşinde iştirak eteler. Nasıl keçkeni aqqında bizim mühbirimiz aytıp berecek. Saat 12-de baykerler yürüşi Ternopolge kirdi. Moto yürüşinde Aleksandr Protsenko iştirak ete. O, tuvğan şeerinden öz bayrağını ketirdi. І це все, що ви бачите, міста, про які ми проїхали, представники кожного міста підписуються. Ось підпис Мото Тернопіль. Це єдина Україна, показати, що ми дійсно від півночі до півдня, від заходу до сходу єдина країна. Це основний меседж цього пробігу. Yuliya Paşçenko Kirovograd vilâyetinden keldi. O, Ujgorod şeerinde yürüşke qoşuldı. Дуже давно на мотику, 13 років в цьому русі. Я вже дуже гарно їздю. У мене ще повинна ще в Києві приєднатися менша дочка, і вона буде зі мною теж. Патріотично налаштовані. Baykerler ukrain ve qırımtatar bayraqlarınen kezeler. Qırımtatar bayrağını Herson vilâyeti Çonğarğa ketirecekler. Цей стяг буде передан кримсько-татарському населенню на Чонгарі, бо так як сьогодні та власть, що освобождає Крим, вона не пускає нас туди, на нашу землю не пускає. Завести цей прапор в Крим і в Криму його поставити прямо на центральній площі, щоб вони знали, що вся Україна то є єдина Україна, і Україна про їх не забула. Belek motoyürüşi avgustnıñ ekisine qadar devam etecek. İştirakçiler endi İvano-Frankivsk, Lviv, Volın ve Rivne vilâyetine kirdi. Ми веземо прапор України. Ми його будемо підіймати на Хортиці в кінці маршруту, поновлювати. Ми це робимо вже четвертий рік. Це єднання всіх, єднання мотоспільноти, демонстрація того, що не, не, не важливо звідки ти, важливо те, що ти є українець, що ти кохаєш свою країну. Ternopilden soñ baykerler Hmelnitskiy ve Vinnıtsâ vilâyetine kelmege niyetinde. Mariya Kotenko, Andriy Bodâk, haberler, UA, Qırım. Bunen ise men sağlıqlaşam, Facebook saifemizge qoşulıñız ve biz ile oluñız. Eyiliklerde körüşeyik.